Diolch, Llywydd. Mae'n eitha amlwg i fi, mae wedi dod yn amlwg bod yna batrwm yn datblygu, a mae sawl aelod wedi cyfeirio ato fo'n barod. Y patrwm o ganoli mewn nifer o hubs ardal felly. A mae beth sy'n digwydd yn Ynys Môn yn esiampl wych o hyn. Ar Ynys Môn, ac eithrio Ynys Cybi am eiliad, yn dilyn cyhoeddiadau diweddar, dim ond yn Llangefni fydd yna unrhyw fanc llawn amser ar agor o gwbl. Mae Barclays rhan amser yn Amlwch, ond mae Caergybi hefyd fel prif ardal boblog Ynys Môn hefyd wedi clywed yn diweddar i bod hi'n colli i HSBC. Felly mae yna batrwm yn datblygu yma. Y cyhoeddiadau da ni wedi gael yn diweddar ydy Cai NatWest yn Amlwch, yng Nghaergybi, ym Miwmares, ym Mhorthaethwy, HSBC yn mynd yng Nghaergybi, yn Amlwch, ym Mhorthaethwy. Biwmares yn diweddar, nid dim ond y banciau chwaith, ond sefydliadau ariannol yn ehangach, y Yorkshire Building Society yn Llangefni i gau hefyd. Ac os na i roi sylw i Biwmares am eiliad yn yr un ffordd ag y clywson ni'r hanes gan Llyr Griffith am wasanaethau'n cael ei signo i ffwrdd pan gafwyd y cyhoeddiadau gan NatWest a HSBC am gau Biwmares. Peidiwch â phoeni. Dim ond 4 milltir i ffwrdd ydy Porthaethwy, wrth gwrs. Mae Porthaethwy hefyd wedi clywed bod y banciau hynny yn cau erbyn hyn. Y rheswm da ni'n ei glywed, mae yna fwy o fanciau'n digwydd ar-lein. Wrth gwrs, mae hynny yn ffeithiol gywir. Mae yna lawer o wasanaethau ar gael yn y post da ni'n ei glywed. Wrth gwrs bod hynny yn wir hefyd, ond pob parch i swyddfeydd post sy'n cynnig mwy a mwy o wasanaethau o ran gallu talu arian i mewn a thynnu arian allan, dydy'r cyngor a'r gwasanaethau ychwanegol, y gefnogaeth ellir ei cael drwy ganghenna ddim ar gael. A dyna'r math o gefnogaeth mae'r bobl mwyaf bregus i angen. Dydw i ddim yn disgwyl gweld dychwelyd i'r dyddiau lle mae gan bob tre fach, bob cangen o'r banc, ond rwsyd mae angen sicrhau bod gwasanaeth ariannol sylfaenol ar gael i bawb o fewn pellter synhwyrol a chymhedrol. Ac o ran yr ymgynghori sy'n digwydd, mae gen i'r llythyr gan y NatWest yn fan hyn ynglyn â chau cangen Porthaethwy yn dweud bod yna 5 ATM, peiriant twll yn y wal, ar gael o fewn milltir i'r gangen. Felly, be di'r ots am golli yr peiriant ATM hwnnw? Wel, be nes i bwyntio allan i NatWest oedd bod 4 o rheini ar y tir mawr, un o'n nhw yn Ysbyty Gwynedd, un o'n nhw yn Coleg Menai. Hynny ydy camarwain pobl drwy roi'r argraff bod yna wasanaethau amgen ar gael. Does yna ddim un sydd yna ar gael ym Mhorthaethwy fel mae'n digwydd, a dydy hwnnw chwaith ddim yng nghanol y dre.